Onorá fathi boinna buli nam fúçai diyó, ham no gorór. Tóile Mogé hoódde ki Ruáingar zedún fathi asé, fathi asé na, añárar loi no faribó. Kintu faribó to eçe no zaile. Uitará hoódde ki, uggúa fathi ARSA ye larái goré Mog bagi loi, Mog bagi hoódde ki, Ruáingar zedún átiyaror fathi asé, beggúne añárar loi larái gorédde engo. Gorédde lekin uggúa fathi. ARSA tonzim uggúaye. Uggúaye larái gorédde Mog bagi tíyai no farer. Hodún Mog bagi fottí thaime thaime mara hádde so. ARSA r átor mazé. Héndilla ziyañta dóriya yó gurumuc kurbainna de asé, gurumuc ané fán. Ek rosí bandí bandí loi de asé ARSA ye. Hodún de asé ARSA r átor mazé mara hái baade yó Mog bagi ókkol. Aró Mog bagi ókkolóre ARSA r báiyainde kurbainna guru ané fán bandí bandí loi aiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí RSO Solidarity Organization, RSO tonzim zibá asó, onorá fikir goró, onorá buzíbolla kucíc goró. Yar baade ARNO Vision Group, onorá yó buzíbolla kucíc goró. Islami Mahaz hoódde party. Beggúne buzíbolla kucíc goró de ki onorá bicí lamba thaim ókkol Bangladecór héçake haçai di felor, larái goríba hoói hoói, koumor hók tuaibá, azadi tuaibá hoói hoói. Lekin e foijjonto tuódde nái, ar koumoré bála mesej ókkol doódde yó nái, honottót ki goríba de yían. Age de no goró de no goró. Yá muúntu ki goríbar asé tuáñrattún, ki goríba de yían koumoré practically video sáte message di aiyó. Ar dase ARNO Visionor group or torfóttun ekkán video aiccé de dahá giyé, uggúa moloi sábe message diyé. Ar ze message ín onorá niki koumoré dór, Bangladecór zobinot tákiyaré Arkanot tákiye fán goríyaré hotábattir hoór. Toi iín óiye de gollot, iín óiye de ódode koumor loi dúhabazi goijjé fán. Koume zane fán, deké fán, Arkanor zobinor modé tuáñra tákiyaré Mog bagir loi time to time, time to time endilla ze honó thaimot larái óiye de, ar dase honottót hon zagat larái soillé de iínor sóbut loi, héndilla goródde ham loi, onorá daháibolla kucíc goró koumoré. Onorár ham koume no dekér, ar onorá hoódde ki Arkanor bútottu hoóir, Bangladecór zoñlor bútottu hoóir, Arkanor murá bútottu hoóir, en hoódde óile iín beggún sorasor gollot misá. Endilla misá fathi ókkol koumoré no maijjó na, meérbani gorí. Ze maincé misá hotá hoibó, dúhabazi goríbou, manúic ín kamiyab honódin no óibou. Kamiyab óito mone hoór héen óile nizor wotónor mazé, nizor zobinot, nizor decót zai, e dase azadi hókkoré hé zagattú, ze zagat azi giyói, ze zagar mazé añára zulúm háiyi, zaga híanot zai tuwa foribó. Bangladecót tákiyaré añárar hók tuaiyum, Arkanottú añárar dase azadi tuaiyum, ói no fare. Saudi Arobottú, Amerikattú, Malaysiattún, eçé boói táki añára uçá Arkanor modé hók tuaiyum, iín honódin luwa zade hotá noó. Ze zagar modé onoráre zulúm goijjíl Mog Bormáye, hé zagat zaiyóre zulúmor bodola loódde óile, azadi tuwódde óile, zeén niki ARSA r dóil, ARSA ye só, Arkanor zobin el diyéne, raite dine meénnot, tarár hodún kurbani ókkol Arkanor zobinor modé diyat asé, nizor jan foijjonto. Kurbanor mousumor thaim liyaré tókde januar kurbani goríbou, nizor janoré dase kurbani gorér, nizor janoré dase koumor azadilla kurbani di féler. E hotágan tuáñrattún fúniyóre, ar ze báiyainde Arkanor zobinot ham gorér, ítarattú dekíyaré ibirot hásil gorí, gairoti jozba foida gorí, gaa lou gorom goríyaré, gairotor sáte zaiyaré, honó ek dhákottún e Mog bagi ínoré dase tuáñrattú, tuáñrattú zaiyaré dase, Mog bagi ínoré dase hámaka operecon salonnán tuáñraró hók asé, gaa gaa ARSA r hók noó yían. Arkan gaa gaa ARSA ttú laádde noó. Arkan gaa gaa ARSA-ttu lagedde no, ARSA-ye tuadde fura koumoré loi dibolla Arkan yián. Toi hétolla bóli tuáñra hókdar, mirasdar, ziín RSO, ARA, zedún party asó, tuáñra yó dode Arkanor issadar, mirasdar. Tuáñra yó miras híanoré, hók híanoré tuaibolla bóli Arkanor zobinot zo, Bangladecór zobinot boói no táikko. Bangladecór zobinor modde lamba thaim boói táikiyar ki faida hásil goijjó? Aró tuáñrar de asé bonnai cáhayot adde, bari zadde baade tuáñrar honó ekkán nam adde tarif nái, koumor dua nái. Toi yar age de asé tók de Mok adde kaferoré mariyóre bodola loiba. Híyan no gorí nizor koumor uore aró zulum óiye de asé tuáñrar zoriya. Toi zulum óile óiye, iínoré foóra filto mone óile, koume boddua goijjé de iínoré de asé aza filto mone óile, koumor sóiyi bála dua loito mone hoódde óile, Allaye kobul gorí de endilla dua loito mone hoódde óile, Arkanor zobinot zai nizor koumolla bóli duñro, mehénnot goró, áñço. E kafer Mok bagi terrorist iínor Arkanor zobinor modde toba adde borbad goríyar tarár sita hóla banai do Arkanoré. Keéngorí Arkan lodde sai, aijja zodi Ruáingar fuain ettefak óito, Ruáingar nojuwan ókkol, Ruáingar átiyaror party, beggún ettefak ek platformor modde óiyar zodi ham goittó bóli, Mok bagiye añárar maa boinoré, zena, zulum, ottacari, e de asé endilla haça, sira, mara, dóra, edún laánot, edún zulum, iín gorí no faittó. Onora party boinno bóli ói nam fúçai diyó, ham no gorór. Tóile Moge hoódde ki Ruáingar zedún party asé, party asé, iín añárar loi no faribó. Kintu faribó to eçe no zaile. Uitará hoódde ki, uggúa party ARSA-ye larái goré Mok bagir loi, Mok bagi hoódde ki, Ruáingar zedún átiyaror party asé, beggúne añárar loi larái gorédde engo. Gorédde lekin uggúa party. ARSA tonzim uggúaye. Uggúaye larái gorédde Mok bagi tíyai no farer. Hodún Mok bagi fottí thaime thaime mara hádde só. ARSA-r átor modde. Héndilla ziyañta dóriya yó guru moc kurbainna de asé, guru moc ane fán ek rosí bandí bandí liyai de asé ARSA-ye. Hodún de asé ARSA-r átor modde mara hái baade yó Mok bagi ókkol. Aró Mok bagi ókkolóre ARSA-r báinde kurbainna guru ane fán bandí bandí liyai. Toi ARSA-re Allaye hoddúr pawar diye, hoddúr tagot diye, cókti diye, onora só. Onora ARSA ola ókkol, onora yíandilla ARSA-r dóilla átiyar dóijje de manúic. Onorár bútore yó hímmot yían tákon sa, kafer loi mukabela goríyaré, e kaferóre guru baindá bandí aní aní baijjaiyum hoiyé, héndilla sailé onorá yó faittá. Te onorá de asé Arkanor zobinot no zaiyaré Bangladecór zobinottún eén goijjúm, oón goijjúm, bosóror matá matá ekkán audio clip dile, video foijjonto no, ekkán audio clip dile óibo né? Koume tuáñrar keéngorí biccác zaibou? Gaa dahá no diyaré, luwai táki táki. Te endilla de asé, inde dú hát dóilla ói zagói. Sármettún aiyédde thaimor mazé, aiyédde thaimor no, 2025 ibár mazé ar mac 6 mac asé de thaim yiánor mazé onorá ki goríba de, koumoré zanai do, bála message do. Koume tuáñralla dua goré fán. Koumottú ekkán tuáñrar uore acá táke fán. Fura Ruáingga zatir nojuwan zedún niki átiyar dóijje de asó beggún ettefak óiyaré zodi Arkanor zobinor mazé Mog bagiré marodde óile, tóile añárar hók honíkkottú loi diya no foribó, añárar hók añára bajaiyum boi. Añárar hókkoré ehón sibi dóri raikké de, kobza gorí félaidde dhahaiti gorí, e Mog bagi terrorist ókkole, tuáñra hoói faro. Tóile añárattú ki gorá foribó? Ze zalem ókkole añárar hók mari gorér, zalem ínoré de asé añára Arkanor zobinottú tofa gorí félai, borbad gorí félaiyum, dóngco gorí félaiyum. Tarár gór duar foijjonto oin dórai di furai di félaiyum, zeén niki añárar gór duar fara furai di. Yián monot gorá foribó fottí ekzonottún.